Welcome to xhosa predictors. Namhlanje sanipredictala numbers ze-mega million. I-mega million yesibini ngokubhatala emhlabeni. Yokuqala ebhatala kakhulu yiGhana. Now sanika i-two numbers. Inani lokuqala ngu-37 no-50. Then lesibini ibe ngu-50 no-43. Then lesithathu ibe ngu-43 no-37. Then ke ngoku xa sesiqhubeka lesine ngu-43 no-47. Then lesine ibe ngu-47 no-40. Then lesihlanu ke ngoku ngu-40 no-43. Then elinye ke ngoku ngu-47 no-40. Then elinye ngu-40 no-53. Then elinye ke ngoku ube ngu-53 no-47. Then elinye ngu-53 no-55. Then elinye ngu-55 no-67. Elinye ngu-67 no-53. Then elinye ke ngoku ngu-55 no-67. Then elinye ngu-67 no-46. Then elinye ngu-46 no-45. Then elinye ngu-46 no-65. Then elinye ngu-65 no-57. Elinye ke ngoku ngu-57 no-46. Kukangako kwanamhlanje baphulaphuli. I promise if udlala ezi numbers soze ungayitholi i-two numbers. Please udlale ku-mega million because mega million ibhatala kakhulu. Ayifani nezinye i-South African lotto zibhatala kancinci. More especially lotto ibhatala kancinci, but this one ibhatala kakhulu. Soze usole. If you're consistent following this channel, then you'll become a millionaire.